Aql-aɣ mazal nettmuqul yakk leɣyuy n inaẓuren iqbayliyen i yecnan, neɣ i iḥemmlen, neɣ i yemmeslayen, i yedren d Yidir. Iɣsan-is di talwit. Tura aql-aɣ d tama yiwet taɣect i d-yufraren, d Ǧamal Kalun si tmurt. Azul fell-ak a Ǧamal. Azul, azul, xuya Racid. A Ǧamal, ma ulac aɣilif, keččini nwala-k tecnaḍ mi akka yemmut Yidir, tizlatin, kra tezlatin n Yidir, yak ur d-qqaren lɣaci, ad tiniḍ d taɣect n Yidir, d acu d aḥulfu-inek mi yemmut Yidir? Aḥulfu-inu, acu ara k-iniɣ, ḥezneɣ mliḥ, mliḥ, parce que d tigejdit i iruḥen, c'est pas, mačči d yiwen kan akka i menwala, iruḥ akk pour la culture, i la culture, mačči kan i taɣect, mačči i tezlit taqbaylit kan, mais i la culture taqbaylit, i yidles aqbayli. Donc, vraiment, j'étais, niqal ur umineɣ ara, nniɣ-as daɣen balak d ddiɛaya kan, mais en fin de compte, ufiɣ belli d tidet, j'étais vraiment, akka k-d-iniɣ, ḥezneɣ mliḥ, mliḥ. A Ǧamal, walaɣ kra n les plateaux n télévision, hḍren-k-id, tecniḍ-d Yidir, medden akk nnan belli tessineḍ taɣect n Yidir, amek Yidir, il t'a influencé à ce point bac kan ad d-tawiḍ ula d ṣṣut-is? Yidir, nekkini, mačči armi d ass-agi kan, seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ tuɣac-is. D'ailleurs, tizlit akk tamezwarut i ḥefḍeɣ, yeɛni, ssneɣ-tt yakk-nni, seg ma tebder ma tekfa, d taɣect n Yidir, tinna cfiɣ amzun d iḍelli. C'est la première chanson, j'avais waḥed 8 ans neɣ 9 ans, akkenni. Donc, ḥemmleɣ le style-nni-ines, ouais, tu peux dire belli d ccix-iw, ɣas akken ur nemyussan ara imar-nni, mais netta d ccix-iw, ɣur-s i ḥefḍeɣ. Balak lukan mačči d netta, balak ur ttiliɣ ara di le domaine-agi n la chanson. A Ǧamal, keččini, bac ad k-issinen wigad i ɣ-d-ittwalin, ɣas ulamma sya ɣer zdat nuɣal ad nexdem tadiwinit s lekmal-is, awi-d anwa i d Ǧamal Kalun, melmi yebda taẓuri, ansi-t ar taggara? Nekkini c'est, bon, taddart-iw qqaren-as Agni Furu. C'est Larec n At Sedqa, tura la daïra n At Wasif. Bdiɣ, ça fait très longtemps. Deg wasmi meẓẓiyeɣ akken i bdiɣ, yeɛni. Mais d'une manière officielle, meḥsub asmi i d-ssufɣeɣ l'album, c'était en 2000. Mon premier album, il fait en 2000, semmaɣ-as Nostalgie. Umbeɛd, akken i xedmeɣ tura rebɛa les albums, tura i sɛiɣ sur le marché. Voilà. Ad nruḥ a Ǧamal ad nsel i taɣect-agi Izumal. Ya tizumal, yes leqyud d tekmamin, a tizumal, yes leqyud d tekmamin, di yal tamurt, izumel-asen awal, mi d-nnan tiquranin, di yal tamurt, gezmen-asen awal, mi d-nnan tiquranin. Ya tizumal, ṣebren uysen, ṣebren uysen, ṣebren tita tebḍiwet, liḥala temmal tegla yes-sen. Liḥala temmal, walan tafat mi tselles, liḥala temmal, walan tafat mi tselles, times tuɣal tiremt-nsen, tiɣri tecceḍ tiles, times tuɣal tiremt-nsen. Nesla-yawen, nesla-yawen, nesla mi wen-gren sdat-sen yiwet uḥemmal imeṭṭawen, yiwet uḥemmal la d-yessekfalen lemkwaḥel, yiwet uḥemmal la d-yessekfalen lemkwaḥel, yekfa wawal, rḥan idammen. Urrif di rṣaṣ la ifettel, yekfa wawal, rḥan idammen. Urrif di rṣaṣ la ifettel. Ad izumal, yes leqyud d tekmamin, ad izumal, yes leqyud d tekmamin, di yal tamurt gezmen-asen awal, mi d-nnan tiquranin, di yal tamurt gezmen-asen awal, mi d-nnan tiquranin. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧamal ɣef tezlit-agi Izumal yecna Yidir, iɣsan-is di talwit. Imi d lmut, nniɣ-as ad tt-nekfu kan s yiwet tezlit n lmut inek, a Ǧamal Kalun, acku i wid ur neẓri ara d akken Ǧamal Kalun yella gar inaẓuren i d-yefren Ameẓyan Kezzar deg uḍebsi-ines Tiwizi, neɣ Chants païens de Kabylie, yecna-d din Ǧamal Kalun taɣect, tizlit umi isemma Abeḥri n lmut. Attan ɣur-wen, akka kan ad nekfu s tezlit-agi, ad k-iniɣ i Ǧamal tanemmirt, u akken s-niniɣ i wigad i ɣ-d-yettwalin akka, tanemmirt-inu d-iqqimen yid-neɣ. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Attaya, attaya lmut tewweḍ-iyi-d ar tfednin. Ay armec ɛjel-d tikli, alli-yi abrid akkin. Ad neddu, ad nejbu, ad nelḥeq wid yellan din. Yarmec ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n webrid. Siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ. Zwir ar zdat s llira, s ara nekcem axxam ajdid. Attaya, attaya lmut tewweḍ-iyi-d ar tweṭzit. Amerkur ṣubb-d lqaɛa, ad nruḥ ad nezger i tiɣilt. Ad neddu, ad nejbu, ad neffel akkin i ddunit. Yarmec ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n webrid. Siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ. Zwir ar zdat s llira, s ara nekcem axxam ajdid. Attaya, attaya lmut tewweḍ-iyi-d ar tgecrirt. Ay armec kker ad nafeg uqbel ad d-teɣli tmeddit. Ad neddu, ad nejbu, d waydes ɣur-i timlilit. Yarmec ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n webrid. Siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ. Zwir ar zdat s llira, s ara nekcem axxam ajdid. Attaya, attaya lmut, attan tewweḍ-d ɣer wammas. Amerkur yewweḍ-d lawan, sliɣ i tegnawt uɣwas. Ad neddu, ad nejbu, uqbel ad aɣ-yerwel wass. Yarmec ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n webrid. Attaya, attaya lmut, attan tewweḍ-d ɣer timiṭ. Ay armec adfel yekkat, ugadeɣ aɣ-yergel tabriṭ. Ad neddu, ad nejbu, d wagu ad nedreg ɣef tiṭ. Ya Rmec, ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n ubrid, siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ, zwir ar zdat s llira, s ara nekcem axxam ajdid. Attaya, attaya lmut, tewweḍ-iyi-d ar yedmaren. Ay armec, ger-d afus-ik, ḥulfaɣ la medlent wallen. Ad neddu, ad nejbu, yekfa waɛwin-iw dayen. Ya Rmec, ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n ubrid, siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ, zwir ar zdat s llira, s ara nekcem axxam ajdid. Ya Rmec, ili-k d amwanes, ili-k d amsaɛef n ubrid, siweḍ-iyi ar tgelda n tili akked usemmiḍ, zwir ar zdat s llira.